Capítulo 24. Presumidos. Ese año Daddy tuvo un invierno agradable. La primavera llegó con un raudal de sol y lluvia, casi en igual proporción. Los días se hicieron más largos y la familia Reynolds volvió a explorar el bosque. Un día antes de las vacaciones del verano, Andy llegó a casa muy malhumorado. Apenas llegó, les contó a sus padres sobre uno de los compañeros de clase. Yo sé que no tenemos que hablar mal de nadie, murmuró Andy, pero Jason me tiene cansado. Siempre está tratando de impresionar a todos. Las personas y los animales presumidos generalmente intentan impresionar a los demás, comentó el papá. Hay animales presumidos en el bosque también, papá, quiso saber Andy. Sí, mañana no tendrá que ir a trabajar y podremos ver qué hacen los presumidos. A la mañana siguiente, luego de desayunar, hacer las tareas de la casa, todos se dirigieron al bosque. Se pusieron camperas abrigadas porque el aire matutino todavía estaba bastante frío. Ahí está el primer presumido, dijo papá en voz baja. Cuando estaban a la mitad del camino por la pradera, la mamá y los niños se quedaron quietos. Ante ellos un faisán sacudió sus hermosas plumas y se pavoneó de un lado al otro frente a una faisana menos colorida. Avanzaba y retrocedía. Está presumiendo frente a su amor, le dijo el papá. Las arañas danzan para sus parejas. Karen no podía dejar de mirar al faisán. Además de brincar como un bailarín de ballet, el ave comenzó a hacer todo tipo de ruidos. Gritaba y silbaba, restrayaba y cacareaba, todo para llamar la atención de la faisana. Ella no le prestó mucha atención y finalmente se alejó. Lo está ignorando, susurró la mamá. El macho gritó lo más fuerte y sacudió más sus plumas. Andy no se aguantó más al ver que el ave seguía pavoneándose y dejó escapar una carcajada. El sonido asustó a las dos aves que salieron corriendo. Perdón, dijo Andy mientras se secaba los ojos. Era demasiado divertido. A veces los presumidos son muy divertidos, concordó la mamá. Ese día no encontraron más animales presumidos, pero unas semanas después aprendieron más sobre ellos. El siguiente domingo por la tarde, la familia Reynolds preparó un almuerzo de picnic y condujeron la carretera que llevaba al trabajo del papá. Luego de comer, caminaron por los senderos que el papá conocía de tantos años en vivir en Dartmouth. Él iba al frente llevando un machete para despejar el camino poco transitado. Cuando llegaron a un claro, el papá levantó la mano haciendo la señal de detenerse, ojear y escuchar. Se corrió a un costado para darle lugar a los demás. No hagan ruido, susurró. Karen se cubrió la boca para no gritar. Del otro lado del claro había 4 ciervos, un macho, una hembra y 2 cervatillos. La cornamenta del macho todavía está aterciopelada, susurró Andy a Karen en el oído. Es verdad, susurró ella. El papá les había enseñado que en climas templados y fríos, los ciervos prenden la cornamenta cada invierno y les crece una nueva en verano. Unos pelitos finos y cortos sobre la nueva cornamenta la hacían verse aterciopelada. Los ciervos se acercaron caminando bien despacito donde estaba la familia. La suave brisa que había estado soplando cambió de dirección y llevó el olor humano a las sensibles narices de los ciervos. El macho resopló y dio un brinco, salió al galope y los otros ciervos lo siguieron. Esa noche, cuando papá les contó más sobre los ciervos, cuando la cornamenta se endurece, los machos la usan para pelear por una pareja o para mantener el liderazgo de la manada. Es su forma de demostrar que son fuertes y dignos. Andy se quedó pensando en esto por un momento y luego dijo, si Jason se sintiera fuerte y digno, quizá dejaría de presumir. Tal vez se te pueda ocurrir alguna forma de ayudarlo a sentirse así, sugirió el papá. A Jesús le encantaría que lo ayudara.